46 surma bai khobjak setrai bisiwo chugya nukhung rok no kombol bagoi kha tipramo thani sengkrak rok aro ya farnai rok wngkha khoi political district ni secretary borom gnang Noresh Deborma TWF ni district secretary borom gnang juk Sorola Deborma tei TWF ni block secretary borom gnang juk Joba Deborma akosong tei amo simiya aro bubagrani koknomo borok pilkha tei thamsang logyo phaina bagi borok no koilekha naitoni choyatike Tiprasa exclusive Belai hambai, sini sosial media rok no, tai hambai Mario Sara Tripura ni jauh to naik sini Tiprasa, hinjak naik sini Tiprasa tofa rok no, tai sini bubagra no klumung ya faro, tamni bagoi hingkai cungtin orang faimani hingkai, sini bubagra je thansani mari korang tisamani bai, sini bubagra cuno dagika je noko tanggai, norok ane kok no piridi ane kok no saidi, obos hamani bising tuino, cungtini bubagra ni je naharmung thansa o thansani marini bising tui kleino sungtini je o kachangmani jorawo sini bororo baksa ari kurui chumkurui kutungri kurui obhai rok ungui tongo aboni bagoi sungtini o sini Setrai ST colony o abo hingkai sini surmani kaisa BC area Setrai BC hinjago abo 1 number ward oro sungtini je kombol sung bagnani hini phaika sung bagoi paika sung obhai kleno Sara Tripura bo sung obhai kle bagoi tongo tai ang kok kesanani musungo Sara Tripura ni sini Tiprasa hinjaknai rokno sung je sini thansani je bubagra khorang tisamani ajaga bubagrani imangno sung mukhang khlainani hinoi jata sung samani actually hingkai sung abo bubagrani imang abo simia abo sini se imang sini Sara Tripura ni Tiprasa rok ni se imang tamni bagoi hingkai sung 70-75 boshor sung satok jagoi chongkha sung buini yaphao buini khomotao sung khomotahin tongjak aboni bagoi chini bubagra je khorang tisaka je chung thansa khlaino chini Greater Tripura land no chung nanani chini chobano chung taisa phologoi thangoi je buskang 23 ni je Bidhan Sabha mo 2023 ni Bidhan Sabha o chung jate kaplai ngoi chini sanmung chini naharmung obona jate chung naimanani abono ongkha chini imang aboni bagoi Sara Tripura rajyoni jotto Tiprasa rokno koinani musungo chini je chung kombol bakmani i bising tui khlaino sanani bo musungo phaidi chung kosom kufur kakrang chung hinlayawoi chini bubagra no logirilnai chini bubagra ni thansani mario himnai tai chung buskang ni 2023 chung kaplai ungnani bagoi chung saitok lainai asuno ang sanani musungo jotto bororokno tai oro jara tini manjak phainai chini Tiprasa rok oro kwbangma tongo chung kombol bo bitaron khlaika chini oro manjak phaika chini TWF khoi political district secretary chini Bukuk Sorola tai chini Surma block committee ni TWF ni secretary chini Bukuk Joba Deborma tai obhai kelaino chini